Kosok oan Jesus nia prezensa mai mundu, halakon nakukun no lori felisidade ba ema hotu. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, liuhusi ninia omilia iha misa kalan Natál hateten, Jesus nia prezensa mai mundu lori rahun-di'ak lalehan nian ba ema hotu. Basá Jesus nia moris mak lori novidade ida lori sarani sira ba Natál. Jesus moris ba ema hotu, ninia prezensa lori salvasaun ba ema hotu ne'ebé fiar iha nia. No iha Natál ne'e, hanorin ema hotu atu hatene tau matan ba malu. Portantu, iha misa kalan Natál ne'e, partisipa direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hamutuk ho kristaun katóliku sira husi Igreja Katedrál Vila Verde Dili. No iha misa kalan Natál ne'e, la'o ho hakmatek husi hahú to'o remata, tanba hetan seguransa másimu husi PNTL. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.